Shalom, mejuah-juah man banta kerina Moria, i ja pe kita ringan paksa genduari enda, erpengarapen kal kami kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. E maka mari sibenaken PA Morianta i bas wari si sendah enda, alu muji gelar Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu Bapa, i bas paksa genduari enda tetap igejapken kami lias ras keleng atendu, si tetap nemani kami bas kami ndalani kegeluhen kami. Ate kami mbenaken PA Moria kami bas minggu enda, Tuhan, Kam si masu-masu kami, si mereken man kami Kesah Si Badia, nampati kami, ngaloken kerna katandu, ngantusi kerna katandu, bage pe ndalanken kerna katandu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas PA Moria minggu si sendah enda, ibuat i bas Titus 1 ayat 9 seh ayat 16. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Arus nteguh itagangina berita si rehna i bas Dibata nari e, e me berita si banci iteki bagi si enggo iajarken man bana. Alu bage ngasup ia mpegegehi kalak si deban alu pengajaren si tuhu-tuhu, dingen ngasup ia encidahken salah kalak si ngelawan pengajaren e. Sebab nterem kalak lanai patuh, terlebih-lebih si teriket denga i bas sunat, itipuna kalak si deban alu cakapna si la erguna. Kalak si bage ola bere ngerana, sebab ngguluti jabu kalak saja ngenca perasatna alu pengajaren si la bage arusna. Kai si ibahanna e man kemelanken, sebab sura-surana ndarami duit saja nge. Sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken, kalak Kreta perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat. Kai si ikataken nabi e tuhu, e maka ajarken ia alu la tanggung-tanggung, gelah tuhu-tuhu kinitekenna. Janah gelah olanai ia tek turi-turin kalak Jahudi ras aturen-aturen manusia si erlawanen ras pengajaren si benar. Nandangi kalak si bersih pusuh peratenna, kai pe bersih kap. Tapi nandangi kalak si la bersih pusuh peratenna dingen la erkiniteken, kai pe la bersih, sebab enggo meluat ukur ras pusuh peratenna. Ngaku ia maka itandaina Dibata, tapi arah perbahanenna teridah labo itandaina, perukurenna mbau, janah la nggit patuh, kalak enda la ngasup erbahan kai pe si mehuli. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta i bas PA Moria minggu enda. Senina Moria si kelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda, gelem ras ajarken pengajaren si tuhu. Tujunna lit dua, si pemena, gelah Moria meteh pengajaren si payo si peseh Titus, bage pe si peduaken, gelah Moria ngelakoken ras ngajarken pengajaren si benar i bas kecibal adaptasi kebiasaan baru. Mejuah-juah man banta kerina. Lit sada iklan pernah idah kami i televisi ngatakenca bagenda, "Orang pintar minum Tolak Angin." Iklan enda situhuna sederhana, janah cukup berhasil guna menarik pembeli. Cukup diterima. Engkai maka bage? Janah engkai maka kalak pintar? Sebab kecenderungenna kalak si pintar ntah pe kalak si berpendidiken e jauh lebih tertarik kepada obat-obatan yang kimiawi, obat-obatan si ndarat i bas laboratorium nari, asangken ketertarikenna nandangi obat-obat tradisional, ntah pe ramuan-ramuan ras jamu-jamu. E maka, slogan enda situhuna, iklan enda cukup berhasil guna banci mengubah pola pikir pembeli bas paksa si genduari. Sebab, adi misalna kalak pintar minum Tolak Angin, ertina kalak si berpendidiken, kalak si kin memang enggo berpengetahuan, kalak si memang secara pendidiken labo ka meganjang, e arusna enggo ngidah perluna kerna ramuan-ramuan tradisional. E maka adi kalak pintar perlu Tolak Angin, apa yang diperlukan oleh orang benar? Kai nge si perluken kalak si benar? Kai nge si perluken kalak si bujur? Kai nge si perluken kalak si erkiniteken i bas doni enda? Adi nina i bas 1 Raja-Raja 3 ayat 6, maka benar adalah salah satu bagian yang tidak terpisahkan dari integritas. Menjadi orang benar atau tidak merupakan sebuah penilaian di mata Tuhan. E maka, si niperluken e mekap, uga kin carana kita jadi kalak si benar, jadi kalak si berintegritas i bas kegeluhenta. Moria si kelengi Tuhan, bahan PA Morianta i bas minggu enda, e me bagin surat Rasul Paulus man Titus, si kin jadi teman sekerja Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Jadi Titus memang ndatken tugas iutus ku Pulau Kreta. Janah surat e me jadi surat si ngelayasi, si mereken gegeh, si mereken motivasi nandangi Titus, guna ndahiken dahin e, bage pe guna ngelai kerina perpulungen rikutken ras nuriken kerna kebenaren Kata Tuhan man perpulungen bas paksa si e. E maka Paulus nehken pedah-pedah. Iturikenna kai-kai saja si arus ilakoken Titus i bas ingan pelayanenna. Janah si terlebih penting, satu hal yang menjadi benang merah yang dilakukan oleh Titus i bas Pulau Kreta, e mekap ngajarken si sentudu ras pengajaren si payo. Nuriken pengajaren si sentudu ras pengajaren si payo man kerina perpulungen. Jadi ajaren-ajaren si nimaksudken Paulus man Titus, e mekap pengajaren si rehna i bas Kata Dibata nari. Pengajaren si tuhu, e me pengajaren si payo, e mekap si itulisken Paulus man Titus i bas kitabna enda, i bas suratna enda. Isina e me ajaren kerna Dibata, ajaren kerna Kristus, ajaren kerna Kesah Si Badia, ajaren kerna keselamaten, ajaren kerna perbahanen si mehuli, janah ajaren kerna palas pelayanen Paulus ras Titus, bage pe ajaren kerna pertua i tengah-tengah gereja. Jadi si jadi bahan renungenta i bas PA Moria i bas minggu enda, e me kap persinget, ntah pe pedah Paulus man Titus, guna banci milih pertua-pertua i bas pulau Kreta si bakal ngelaken, si bakal ngelai kerna Kata Dibata man perpulungen si bakal itempatken ku kerina kota-kota si lit i bas pulau Kreta ndai. Ituriken Paulus pe maka jadi sekalak pertua e labo banci kalak si sembarangen, kriteriana labo kriteria manusia, si nipake labo cara pandang jelma, tapi lit kriteria-kriteria khusus si ibahan si ituriken Paulus man Titus bas paksa si e, gelah banci min pertua e sikap melayani i tengah-tengah perpulungen. Lit 11 icatat kami syarat-syarat si arus lit ntah pe kualifikasi man sekalak pertua si bakal ipilih. Si pemena ola min lit si man pandangen. Si peduaken sekalak ngenca ndeharana. E maka anak-anakna erkiniteken man Kristus, dingen la icap kalak gutul ntah pe la terajarken. E maka la banci meganjang ukurna, ntah sukah merawa, la pemabuk, la pengamuk, la merangap nandangi duit, arus ia pertemue, ngena atena si mehuli, pentar, bersih, dingen terkuasaina dirina. Arus nteguh itagangina berita si rehna i bas Dibata nari e. E me 11 kualifikasi, syarat, ntah pe hal-hal si arus lit i bas sekalak si bakal ipilih jadi pertua i tengah-tengah ngawani perpulungen. Kualifikasi si ituriken Paulus enda, e me gelah pertua-pertua i tengah-tengah gereja ngasup nuriken pengajaren man perpulungen, dingen meyakinkan petetap ukur kalak si jadi imbang-imbang perpulungen bas paksa si e. Jadi adi ikelompok-kelompokken, lit telu jenis kualifikasi si arus lit man pertua ntah pe kalak si ndahiken dahin Tuhan, kalak si erkiniteken. Si pemena lebe kualifikasi karakter, kualitas i bas karakterna. Sekalak pertua arus maka lit i bas ia kualitas kerohanian yang tinggi dan terbaik. Ertina, nggit ia mereken dirina guna mpesikap perpulungen, terlebih-lebih mpesikap dirina. Bage pe si peduaken kualifikasi secara domestik, e me la lit cacat celana i tengah-tengah kegeluhen jabuna, subuk ndeharana bage pe anak i tengah-tengah jabuna. Jabuna banci jadi usihen i tengah-tengah perpulungen. Bage pe kualifikasi i bas pelayanen. Ertina i bas bahan renungenta wari enda, e me si ituriken man banta kerina. Ada kualitas secara iman, ada kualitas i bas kegeluhen pelayanen, e me sekalak kalak si erkiniteken, sekalak serayan Tuhan, banci nagangi Berita Si Meriah alu nteguh. Ngasup ia mpegegehi kalak si deban, ngasup ia ncidahken salah kalak si ngelawan pengajaren e. E maka sekalak si erkiniteken arus maka igelemna dingen iajarkenna pengajaren si tuhu-tuhu e. Kai kin ciri-ciri pengajaren si tuhu-tuhu? Si pemena maka pengajaren si ituriken kita mpekena orat nggeluh. Adi nontari, adi erban gerupuh, adi erban kacau, adi erban ceda, berarti e labo pengajaren si tuhu-tuhu. E maka si peduaken, pengajaren si ituriken e arus maka fakta, harus kenyataan, harus kata tuhu. Ertina labo ibahan-bahani, labo karangen-karangen, labo hoaks, labo nina panina. E maka si peteluken, pengajaren si tuhu-tuhu e, e nuduhken isi pusuh si bersih. E ncidahken kualitas pusuhta, ncidahken maka kita mehuli, ncidahken maka lit kiniulin Dibata i bas dirinta. E maka i bas wari enda, gelem ras ajarken pengajaren si tuhu, enda erkawiten ras adaptasi kebiasaan baru. I bas kita ndalani kegeluhen enda, memang enggo setahun kita melewati masa-masa pandemi, amin pe langa mentas. Tapi selaku Moria min kita tetap mematuhi protokol kesehatan. Enda mekatep idah kami, i bas kerja-kerja, la pe kita nggit sisalamen, lit ka rusur si ngerana, "Ih, mbiar ia, e la tek man Dibata, e termakan hoaks ras si debanna." Tapi selaku Moria, pandemi enda tuhu. COVID-19 enda labo berita hoaks. Adi sitatap datana, labo sada dua jiwa si jadi korban COVID-19 enda. Labo sada dua negara si menghadapi COVID-19 enda. E maka, enda faktana si arus sipahami, si arus sipelajari, dingen protokol kesehatan jadi salah sada solusi guna banci kita njagai dirinta ras njagai kalak si deban guna tetap sehat dingen terhindar i bas COVID-19. Bage pe, adi enggo ka pe kita tek, lit ka pemahamen bas kita, ntah enggo lit pengalamen erkiteken kade-kadenta ntah kita si idenden pinakit COVID-19 enda. Labo ka perlu situriken kata si pebiar-biar kalak si deban. Tapi sipetetaplah ukur kalak si deban, sibereken motivasi semangat, janah sibereken kai-kai trikna, kai-kai prinsipna i bas menghadapi pinakit COVID-19 enda. Gelah radu ras kita sehat, janah tuhu-tuhu kita teridah jadi kalak si erkiniteken. E maka kata Dibata pe i bas wari enda ituriken Paulus man Titus, gelah banci min berkualitas kalak si erkiniteken, si ngelai Tuhan i tengah-tengah perpulungen. Kita pe iajuk berkualitas, ada kualifikasi dengan standar-standar tertentu, e me salah sadana alu tetap nggelem ras ngajarken pengajaren si tuhu. Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu Bapa, i bas wari si sendah enda, i ja kami enggo itemanindu, iberekenndu kesempaten guna ngorati kerna katandu. Bapa, ajari kami, tuhu-tuhu ngaloken kerna katandu, ngantusi katandu, janah ndalanken katandu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, gelah teridah maka kiniteken kami, diri kami, tuhu-tuhu berkualitas i bas kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sekali nari sipuji gelar Tuhan alu ngendeken kitab ende-endenta. ras kita ertoto bagi pertoton si niajarken Yesus man ajar-ajarNa, ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Moria si kelengi Tuhan, PA Morianta i bas wari enda enggo dung, Dibata si masu-masu kita kerina, tetap sijagai dirinta, tetap sijagai jabunta, tetap sijagai kalak si deban. Dibata si masu-masu kita kerina, mejuah-juah.